Hello everyone, Latluida Shāram Season 2, sponsored by Kasar Hill Store hili welcome sāda leiye. Achon thang last Saturday ishi stream masāmipaithuwe, ishiwui ot rut masākapai leikahai vak tong, phaptāmira da shitsange. Aja finally, aja episode 15, khanaowa episode season 2 wui ngasāhaire. Yaruili ningshinaiye, nathumwui feedback, nathumwui suggestion, kala nathumwui katom khami chi shānkhuiye. Season 1 wui eina haophokta aja season 2 rāshungda nathumna ithumli ishi Maiphung Production li katom khami manga eina hithāda rāshung kashapne kaji hi nathum katom mangali ningkashi ngasoda hāngngaida lei arui hili. Ishi thuikahai atamli, thuikahai episode li apong ngatei ngateida, field ngatei ngateida ithumna khararchan nganāngarumhaire, athumwui experiences share kasā kala ithumna tamkhuikapaila kachungkha samphange da shitsange. Chiwui alungli ithumna kayākha themthangmeilala, kala ithumwuili lan kayākha leisālala, ithumwui phasā makhamathā tharan aremma ngasāye yang, health is wealth kaji hi katongana mayāngaire da shitsange. Aja chieina ithumna sports field wui eina fitness vak wui eina guest khani hoida leiye. Akha body builder ne, akha coach ne. Ithumna body builder jiakha ithum hithāda phasā show kasā, phasā khamathā chimangli phaningsai yang, kha hili beyond that, chili opportunity leida khalei, laga hila career akha, profession akha sāpai kaji hila aja guest khani hili khararchan kasā eina ithum tamkhuipai kala theikhuila kachungkha samphangra kaji shitsange. Khare sāda ishiwui guest hi Leishangthem Robert Meitei, a hi aruirui Ukhrul Central School principal sāda khaleine, since 2012 eina sāda khaleine, kala a chiwui mangali Saint George Hunbung chilila headmaster sāsā chine. A hi MSc Maths Honours, MU wui eina kupkasangne. Awui achievement kachungkha leiye, kha hiwuili kachungkha arama ana detail sāmeida share sāranu, kha ina hili akha khani awui achievement hāngngaida lei. A hi Mister World 2016 li fifth place kakhuine, kala Mister Asia 2018 li fourth place khuiye, laga Best Poser India wuilila a hi 2014 li khuiye, kala Manipur li Best Poser hi a matishi khuikahaine. Aruirui a Royal Gymnasium hila Ukhrul hili ana proprietor sālaga health instructor akha sāda la pamda khaleine. Kala Body Builder Association of Ukhrul District wui advisor sālaga la leida khaleine. Chimang maningla Proyens Nutrition chiwui brand ambassador sāda lei. He's the only one from Northeast. Aruiruiva amang fi hiwui brand ambassador kasā hi. Kala kakhane sāda ishiwui guest hi Sir Reisang Singkhai, Ngahuiwui einane. A hi, he's the only Tangkhul kala ana first ne Tangkhul state judge qualified kasā hi, 2019 li qualified kasāne. Kala ana aruirui Body Builder Association of Ukhrul District wui vice president sālaga leida khaleine. Ajava anili khararchan sākhangarum eina ithum ada phasā kala fitness maintain kasāwui kankhana kala hiwui field hili body builder ranu kala hi fitness maintain kasā eina opportunity khi maleikhala kaji hila nganāngarumse. Tongana anili welcome sākhuise. Hello, sir. Hello, ma'am. Ringphāda leiye. Ringphāda leiye. Rimeikapta Maiphung Productions vākwui eina ningkashi kachungkha mida leiye. Naniwui ot ngarut ngalāngzā kayākha leisālala ishina khararchan sāngarumse da kahāng tharan mathāda tup eina atam khuishoklaga rākhami vang ningshiye. Ningshilāka. Interesting la sālākki kaji topic ne, aja khararchan sāki kaji hi, mathang mathang mazatranglaga rimeikapta, we want to know more about you. Chieina naniwui brief introduction nanina atam khuimilu. Brief hi kathāda hāngkazang ningshi. Thāda nawui introduction na. Acha, iwui ming Reisang Singkhai ne. I arui honi dukan nao sāra pamda lei. Kha arui gym wui trainer coach sāra pamda lei ne. Arui ithumna gym wui eina, mina gym ji kathāda, ai atam shivāmei jila lei kha. Iwui vangva gym hi business ram tharan sāpai, earning ram tharan lei gym hi. Chieina rārāda khalei, rāngareoda khalei mibing, atam hi kharem mang sāmara kaji va hāngsangngai. Rāngareobing kharem eina mashimān rāmara. Athumna rātamkhui kahai chi, athumwui earning la athumna hotnai kha leiphungai kaji iva chi hāngngailui hen thanghaowa. Okay, iwui mingna Leishangthem Robert Meitei hoye. I hi born and brought up Moreiwui eina ne. Eina iwui real traces of origin hiva Lilong Chajingwui eina. Ishāvā hi medical department li zanga, ishāvāla medical department li zanga, chinaongarā phangāwui yangchaili ina second ne. Mayarnao kathum leiya, ngalānao khani. Chili thakta ishāvā hi thihao, mawon sāthuihaoda, ithum hi lairik katamli kateokha hapkhanaola samphanghaowa. Then, in the middle of nowhere, i hi master kupsang khareoda, thāda Imphalli pam maman, ngasotnaobingna otpam samphanghao, athumna gari khamathā thao, ina cycle thaozat. Chiwui kakhek eina i hi, ai, ngasotnaowui eina ngathumhaosa haina Ukhrulli kākahaina thāda. Ukhrulli kā mamanda ojā sā, 6 month hi i Simon Memorial Academy li ojā sāsāya. Chi kasā atamli i hi thangkhali ot kathum sāya. Ngathor hina IHA li, Emmanuel Hospital Association li, i hi health instructor eina pamsāya. Eina daytime hina school li ojā sā. Ngasun song hina ishi Sinakeithel wui eina, Miss akha, Miss Veronica wui through eina, Ungchon Girls Hostel, UBC wui, ngayāli ina class misāya. Eina arui hithāda pam maman, pam maman haoda, 2007 eina haophoklaga, 2011 tangda i Saint George li headmaster sāsāya. 2012 eina haophoklaga arui tangda, Ukhrul Central School li principal eina kapam. Eina i Tangkhul ngalā khuiya, Lungsangwui einana, naongalāva khani leiya, akhana zingkum 3 kahaira, akhana zingkum 11li zatlei. And still, arui i hi international athlete akhala sālaga pamda lei. Eina judging committee la ila Tengnoupal District wui eina ina first na exam kathā amei Reisang eina thākahai chili pass eina shokkahai. Okay. Ningshinaira, Tangkhulnao akha mang sāsālala nana hili kapamlaga hili contribute sāmida khalei chi value sāya, ningshi. Ya, Tangkhul tuila mathālāk eina matuitheilāk eina matuikahai chiwui vang comfortable sānai, ringphānai. Mai arui rimeikapta ina nathum profession hi eina ngahānngailei, thāda there are lot of profession hi akha alungli, thāda iwui, thāda ithumna katheiliva thāda bodybuilder hi, thāda ithum vākwui eina yangakha very underrated, ya, thāda kayākha leisāda, underrated sālāk eina khuida lei. And of all the profession, nanina khiwui eina hi kapanghaokhala chila theingailei. Okay, iwui experience wui athishurda, eina, like, khangareo katongkhawui father of all sports hi ithumna bodybuilding eina zata. Because football khangareo mi sālala gym li vāzangra. Because of high intensity workout, strength leikhavai, eina phasā mathākhavai. Khangareo katongkha, player katongkha, Olympian ranu, district player ranu, katongkha hi gym li relate sāi. Eina, ina, like, mainly gym li emphasize sāda khalei marampa hinava, iwui personal life li prospect sāakhava, ishāvā hi drug na thihaowa. Drug na thihaoda i hi, like, tangli kapam atamli stigma and discrimination hi tarākha samphanghaowa. Chiwui challenges hi face sālaga i hi gym vākli turning sākahaina, without any aim. Aim akhala maleimana, thāda phasā mathā ngasakngaiya, mili, drug kasaiwui naomayara hina drug saira kahāng chi erase sāhaoga, chiwui ningrin eina kharāna. And ngairon eina ojā khamathā, iwui ojā hi NK Gojendro, the best coach of India 2014 li samphanga. Awui azingli i train kasāna. Awui azingli train kasā haophok eina i hi at the larger impact gym ngareolaga khi kankhana samphangpai kahāng chi tarākha samphanga. Number one, kachichāwui phasā, manglārin phasā hi mathā ngasaka. Number two, job facility provision la tarākha leiya. Eina gym khangareo eina a hi source of income hi kathāda sāpai, chila samphanga. Then society li health enthusiastic mi tarākha leihaira hāngkhava, mina ithumli respect mathālāk eina mi. Eina Ukhrul hi at the larger context li yangkhava, Bible lila tui akha changa, "Your body is the temple of the Lord." Corinthian wui verse la i malaihaira. Chiwui index li rālaga ina khayang atamli, it's a very big impact for the entire community, because health is very much important among all the issue that we faced. Minava education hāngda lei, but education without health is nothing. But health with education is everything. Chi message chi ina yarui katongkhali iwui experience einava mingai. Thāda inspiring la sālāka chipava hi, especially khanuithotbinglila i hāngngai jiakha nana challenges athang khang thāda kha nashāvāli chikathāwui eina thāda mi hānla avāna mang kha anaola mang e. Oh, right. Chikathāwui chi nana you prove them wrong. Maningla ya, thāda, yes, ma'am, chikathā chi, chieina hiwui einala hāngngai me ithum Ukhrulwui eina hāngsa jiakha, chānjam hi ithum phasā mathāda haikhavai hili focus sāsāshiwui ithumwui, thāda alcohol li runa drug abuse la thik suita lapai da shitsange. Thāda hi paili divert sālaga phasā thāda mathāda haira nana athang Bible text, 1 Corinthians 6:19 wuila na quote sāhaira ya. Ithum phasā hi, otongli phasā hi mathāda kahai. Chieina ara nana nawui experience athishurda ithum phasā khamathā kahai einala earn sāpaiya da nana mention sāda lei ya. Chieina hiwuilila na, hiwui opportunity khalei hila teowa share sāngasakngai khi mai opportunity leida lei. Jiakha ithum hili Ukhrul youth bing unemployed la thik leida lei, phasā mamathāla khaleila thik leida lei, kha hina kathāda opportunity khi mai leida lei kaji hila. Okay, arui bodybuilding wui context li rāuse. Ishi bodybuilding hi National Sports Federation wuili zange, National Sports Federation wui azingli ishi hi serial number 36 li zange. For example, arui Olympic Games recently kupkahaine. Gold medal khuikha athumli 1 crore 20 lakhs miye. Silver medal khuikha 75 lakhs miye. Bronze medal khuikha lakh 50 miye. Eina medal akhala makhuilakha, makhuilala, just participate mang kasālila 25 lakhs miye, besides government job. And Olympics hinava highest sports akhane, anava after every 4 years kharāne. And ithumwui game hinava after every year, annually rao, annually raoda ishiwui gold medal hilila 22 lakhs miye, silver medal hilila 18 lakhs miye, and bronze medal lila 10 lakhs miye. Beside, khangareo katongkhaliva gold, silver, bronze leiye. Ishiwuiva top five tangda leihaowe. Eina khangareo kasā hina khi kannā khalei, khi provision samphang khalei kahāng atamli, lairikva tamkahai, ningkachāngva sports li pamngai. Sports li ningkachāng, any player ranu, any katamnao ranu, plus two kupkhareoda, class 12 hi kupkhareoda athumna hiwui subject hi choose sāngasakngai. Bachelor of Physical Education choose sāngasakngai. Chi kupkhareoda, they can go with many jobs, both in central and states. Eina chi makhaning central la masamphang, state la masamphang, then just private firm li kathāda earn sāpai khalei kahāng atamli, ningsanglāk kahai katamnaobing hina mathālāk eina tamkhuilaga athum hi trainer sāpai. Arui normal trainer hi, gym akhali normal trainer hi 6,000 to 7,000 miye tolop hi. Eina personalized trainer sāakhava gym kaikhana, example, Imphalwui gym, Gold Gym kathāna thing 5, thing 7 khui. Chiwui 60% hina ojāpa china khui, taida khalei 40% hinava gym wui owner li miye. Then again, ngalānao sāsālu, mayarnao sāsālu, dance kathā kathem. They can become Zumba trainer. Dance sāmamānda athumna Zumba training la sāpai. Then again, phasāva khamathāli ningchāng, but competition va mazangngailāk, and athumbingnava nutritionist la sāpai, dietitian la sāpai, eina calisthenic workout la sāpai, strength lifting training la sāpai. Hi katongkha hi ithumna hāngyakha, the opposite of W is M. W hi workout ne, ishina ot kasā hi. And when we give lots of workout, W can be converted into money, which is called M. So simultaneously, profession hi choose sākahai atamli, whether ina choose sākahai profession hi masungkha mamasung khalei kahāng chi, chi first ngathingphulu. Then secondly, whether my profession can bring up to the higher level or not. Arui ina gym run sāda khalei hi, only gym ne. Gym mang hi around, arui lockdown wui lungli 122 kathā ngareoda lei. Lockdown maleisākha, iwuili registered sākahai hi 600 plus ne. Adu lockdown makasā atamli khangareo hi 300 plus ne. And that becomes my source of income. Then if I can do that, i hi phālala silala, Tangkhulnao maningmane, Meiteinaone. Meiteinao akhana Ukhrulli rālaga hithāda sāshapkha, pamda khalei Tangkhulnaobingna ili henmeida matai sāpai, mataipai, sāla sāpaimaraowe. Hi, the only thing is, ngachang kaka, chi leiphalungra. Chi hi iwui side einava chi hāngngai. Okay. Sarojini yar. Okay, my opportunity nana chungkha mention sāda leiya. Kha at the end, we have to be active. ngachang kaphungra kaji hili leilei chieina nana arui last li mention sā chila hithāda tamkhuipai jiakha hili nana Tangkhulnao maningsāla Tangkhul apam rālaga successful sāhaina pamda lei maningla, I should say you are successful now. Oh, thank you. Nawui struggle kasā eina arui rāshungkahai hiva ya, thākha hili pamda khaleibing, youth bing, thāda khanuithotbingla tamkhui kapai leida lei maningla, thākha hili ithum pamlaga henmeida nana kahāng thāda, they can go beyond what you have achieved da ya hāngda lei chi. Chieina ithum machuksa, arui sir na mention sākahai chila machukmānsa, thāda physical education vangla khui, or ithum kahāng thāda phasā mathā khangasak chi, ithumli phasā khamathā hi ning ringphāya ya, da phasā khamathā, ithum phasā mathālaga maintain sālaga kahai hi, chimangla phasā ringphā mangla, you can earn with that da hāngda lei ya. So it's a double bonus maningla ya. Yes, ma'am. Chieina ningshi, nana nawui thāda experience share sāman, sākhamiwui vang. Hili kapam hili mai, Ukhrulliva, Ukhrul eina hāngkha challenges la thik leilei, sir Reisangla as a coach, arui Ukhrulli gym khalei hi kathum haida. Kathum. Arui ina as far as, nawui Royal Gymnasium, Ngashan Inn, chieina Town Hall wui liakha. Da hili, sir Reisangva chiwui coach va sāsāra sāya, na khangatei Ngashan Inn eina Town Hall lila zangsāya. Aruirui Royal Gymnasium. Arui pura separate sāhai. Okay. Da hiwui challenges, nawui challenges la share sāngasakngai, nana hithāda coach kasāli, kachungkhava face sāda leira maningla ya, chieina nawui experience share sāngasakngailaga Sir Robert lila nana Ukhrul hili kapam leila, kapam, laga hili nana gym, gymnasium kasho, kala nawui ot marutwui hili challenges face kasā, chila share sāngasakngai. Hili experience kasā ina hāngga. Iwui nao hi class 10 Saruri kupsang jina. Okay. Ara 11 Saint Joseph li kākahaina. Okay. Chieina athum sotnaobing hi, athum kambubing hi ari rai kasā eina chungmeikahaina. Chieina hi kathāda sāsi khala machuklaga iwui nao hina gym khareo sāhaowa. Okay. Da gym khangareo eina aja rāshungda mei kachiwui zat, nishāwui zat kateoram vāngnailui jina. Ina mila mashāimara, ngasotnaobingna ngathumna mila mashāilui jina. Da ina chieina, oh, khangareowui kahāng hiyākha ramo. Lairik themlala, phasā katong nishāna kupmi khi sāvaiura. Ina chieina khanuithotbing shokrada khaleibingli, gym hi ngareo sāngailāka ya. Hi ngareohaiakha, trainer akha sāpai, or moderator akha sāpai, men's physique li zathaiakha. Scope kachungkha lei. Ina chieina ara na lairikla tamra, gym hi rāngareora. Ara khanini sāshapki jikahaina. Khareliva nishā pa china katonga. Yang gym vāla thihaira, phasāla thihaira. Phasā manglā katonga shimānhai sā jina. Kha chi gym hina kanmi iwui naoli chi, ina message mingai. Ringphānai chi hithāda hi, nganāda khaleibing vangla tamkhui ngasāranu jiakha athangla ithumna khararchan sāhaola ya, hithāda hikathā hina nishā ot chi divert la sāpai jila hili nawui phasā maintain kasā eina chi pura divert sā, ning phasā ringphā eina katamla mathāmei chi, ringphāya. Iwui shong einava kateokha sānga, means, i hi 2007, 26 June 2007 li Ukhrulli kakāna. Ukhrul kakā atamli shim bharala masamphangmana, Ukhrulwui Northern Hotel li iwui katamnao Yursem kaho akha Ngarumphungnao. Ana thanzanga, sir, Ukhrul tāsa na. Ukhrulli kapam atamli 7 days i hotel li pama. Awon tang eina haophoklaga shim bhara kaphā hi 7 day thang hi Hamleikhongli samphanga ina. Phalinaowui akhali i shim bhara pama. Eina chi kapam eina haophoklaga i hi ot sāngailāk because earning becomes my top priority. Chi atamli every nook and corner, school kachivali ina knock sāi. Ojā sāpairala, sāpairala kahāng chi. And 6 month wui pharak tālāk eina rāhaoda i hi school akhali ojā sākhavai atam samphanghaowa, arui Simon Memorial Academy hi. Chi sāmamānda i hi ihali health instructor sāda lei. Eina ngayā tāhaora, ngayā rāhaora kahāng atamliva, arui Ungchon Girls Hostel li ina thāda class khuimisai. Then class khuimida khalei atamli i hi ngayā shongfa kazat atamli cham khamangbing mi tarākha samphanga. Chi atamli Tangkhul tuila masāthei, English, Manipuri, Hindi mang. Khamlaga ngahānshonhaoda i hi UBC Girls Hostel wui warden chili ngazeklaga, i akhama eina marāluiki haina thākahaina. Then slowly, slowly i hi thāda 2006 einava i body building hi ngasāmkahaina. 2001 eina kahāng haophoka, 2004 li i Mister North East India khuiya. 2004 li again Eastern India ina khuiya. And 2004 li Mister Manipur chiwui atamli sub junior leisai. Chila khuina. Chi khuilaga, i hi kashinakha ot sāsai. Don Bosco Chingmeirongli i hi ojā sāsai, maths ojā. Eina Ukhrulli kākahai atamli i hi kateokha fluctuate sāhaowa, ot kasā katongkhana. Then 2007 eina i hi Saint George li headmaster kasā atamli, there my turning point started. Chili 7, 8, 9, 10, 11. Chili headmaster sāsai. Then i 2012 li Ukhrul Central School li principal sākhavai, thāda recommend sāmihaoda, request sāhaoda ina chili rākahaina. Eina chiwui period wui alungli ina kachot samkaphang hi, thangkha pan dukan akhali ina Miss Viku samphanga, a hi ithum eina ot sāngarumsai ihali. Eina arui media wui through eina ina thāda request sāki. Iwui purse li ina thāda phungzat sona, athumlila ina credit makhamila masāpaimana. 2012 li Miss Viku hi ina hotel li samphanga. 2012 eina haikapamli ina samkaphang thang eina. That 6th August li, 2012 li, ihali khalei machine bing chi Miss ili khamihaolu. I Mister wui vang preparation haophok haoki haina ina, ana ali request sāya. Then horchak within 30 minutes ana ngalāngda phone sālaga, Sir Robert li mihaolu kahāngna. Ana mikahai katonga chi ina hili kapi tādalei. Eina 2012 eina ina haophoklaga 2013 li i Mister vāzanga Manipur li. Mister Manipur vākazangli 75 kilogram li kazangna. And chila pura blind na. Kazang atamli i Mister Manipur li mi phangā mang rārāsai. Chili i five place khuikahaina. Mi tharuk rālala i six khuira, mi tharā rālala i 10 place khuira, because chaksimeithui body hi i sāsai. Then I came back, imang maningrimeina, room li pamlaga kakhekla khek, prize va khuikahai. Then i room li rālaga ina ishāpreivali request sāi. Ina hotnakhangai atamli mahotnathura. Zingkum kathum mang mihaolu. I kha hotnaki haina. And ishāpreivana iwui ningkasang chi theilaga hotnahaolu. 2013 hi pura kupkahaina. 14 January wui eina haophok eina 14 itself i hi international player onhaowa. Ina tampakli kayākha ngareosālala, zingkum tharuk, zingkum phangā ngareosālala, I did not become an international athlete. But after reaching in Ukhrul, I become international athletes. Chili ishi Madam Gladys na, Sir Robert, nana gym soda khalei hi underground li sohaoda mi katongkhana matheimara, kha explore sākhuilu kahāngwui vang eina, arui ishiwui additional CEO, ADC department li kazang Madam Gladys na, ili apam kahak khamina, arui soda khalei gym hi Madam na khamiwui vang eina, hi mangā vāda khaleina, ana chances khamiwui vang eina, I hoped even your production, Meiphung Production, reach out. If she don't happen to give me the provision, i horchak akhurli pamsāra i. Chi iwui, like, challenges na, eina katamnao tarākha semkhui. Semkakhui hi 2021 wui latest hāngkhava Miss India Federation Cup li Tangkhul ngalānao Solimla Jajona top five khuiya. Kachangkhatva hānglu hāngkhava a hi one to third khuipai. Makakhui marampa hinava ali fifth place khuivang eina mi khalei kahāng atamli dress code li kha yonhaowa. Ina ngalānaopa chiliva na bikini masangpaimana, na slacks akha sanglu. Nana bikini sangkhareoda compulsory longnaona ili hohaora. Maningakha yurna khiwuivang eina na hithāda sangngasak chi hohaora, chiwuivang eina na bikini masangpaimana va ina hāngkahaina. Chiwuivang eina a hi fifth place khui. Horchak ngalānaopa hi 2019 li Miss Fitness Manipur khui. Then again, Lamlang Gate wui eina Lungchanwon, ana Junior Miss India li ajakum 2021 Punjab li sākahai chi, ana fifth place khuiya la horchak. Then 2021 wui Mister World Championship hi ila khiwuivang eina mazangkhala kahāng atamli financially COVID hina maram sāhaoda ila financially hi kateokha maringphāthuda ajakum hi gap sākahaina. And ina iwui katamnao khani chihoya, chihoda khalei khani hi akhana Ukhrulwui eina, akhana Tengnoupal District Morehwui einana. Arui iwuili athlete leida khalei hi so far 18 to 19 athletes hinava compete sākhavai leidalei. Thāda normal fitness li khangareobing hinava arui hi 113 to 122 wui attendance na every day. Chi iwui hardship. Chi eina ningshilāk haira through Ma'am C wui production einava, to Madam Gladys, as well as to Ma'am Diku and Ma'am Philajan of IHA. Ningshire, nana da hili kapam eina nawui eina tamkhuipai, akhanava, nali ngachonmikahai chi, you are grateful for that. Yang kaimi, yes, da sāmihailaga malaikahaila leipapamei kha nana sāda maintain sālaga leida lei chi, tamkhui kapai akha sāda lei, ngachonmikahai, help sāmikahai nana mamalailāklei thāda hāng, phaningchinglaga, grateful sālaga pamda lei chi, tamkhui kapai akha sāda lei. Thāda naniwui opinion theingailei, health wui eina yangngai jiakha thāda ithum fitness li Tangkhulbing hi kayākha health li kala fitness li importance mikhala, naniwui opinion thāda hili ara nanala sāngapamhaira yang, chieina Sir Reisangnala hiwui coach da sāhaida thāda experiences la theilei, chieina ishi Tangkhulnaobing hi hili kayākha sakda khuikhala, or kayākha pairekhala kaji chi, naniwui opinion share sāngasakngailei. Okay, iwui experience li yangkhava, Tangkhul ram hi, iwui 2006 eina haophoklaga arui tangdawui thāda strategies hāngkhava, health liva thāda saklāk einava Tangkhulnaobingna kakhui hi pak maleimana. Aruihon mangna thāda kateokha changes eina kathei hi. For example, inala message akha mipai, hi marāranglakha, Tangkhulnaobing hi business kasā atamli, mi akhana second hand sākha, taida khalei katongkhala second hand business li rāhaowa hai. Mi akhana hotel sākha, katongkha hotel sokhangai rāi hai. Khiwui vang eina, ina gym sokhai atamli, khiwui vang eina Tangkhulnaobing gym sokhangaiwui ning maleikhala kahāng chi, chi makhalei chi khiwui vang khala hāngkha health consciousness makhaleiwui vangna. Iwui message akhana. Secondly, arui health li athumna diet akha sālu kahāng chi aman sakngai. Ngayāwui party liva thing phangā kupsapa. Kasai kasak, like example, school fees milu hāngkha, as, akhama minaosa, khanaothang minaosa, sālei sākha, ngalāngda vālaga, sā kilo 10, kilo 20 losapa haiva. Then hina khi theikhala hāngkhava, health mang maninglala, education sector lila, thāda kateokha, hāngkazan, kathem maleimana kahāng maningmana, kathem tarākha leiya, privilege la tarākha leiya. Ithumna akha hānga Tangkhulwui. Tangkhulbing hi thāda dresses li phāshokakha head hunting na hāngda lei. Spear kaher hi ina museum li kavā atamli spear hi Tangkhulnaowui first amu changa. Spear hi kilo 17 to 18 kilo na. And thotchanli kahāngpanava Tangkhulnaona chiwui spear hi more than 30 meters hershapa hāngda lei. 17 kilo hi. Horchak Tangkhulnaopa chi ajawui Olympic li javelin throw li changakha gold medal va khuishonra haiva. By birth, genetics hi Tangkhul mathānai genetics. Like example, lower part hi Tangkhulnaobing hi shongfa zathaoda, khaisang, aphei theikahai chi mathānai. Ishi Meiteina kaothek kaothek eina majority rai, hotkhanā eina kahakna. And Tangkhulbing hinava hiwui platform, body building wui platform hi theikhareoda, I think 2 year akha shichinpai, Tangkhul ramliva, "Don't wake up the sleeping giant" kaho chi means Tangkhulbing hi arui pida khaleina. Ojā khamathā, message khamathā rākhareoda, giants bing chi, like, they will get up and they can give you the best shot. Chipa chi hāngngaimeiya. Eina aruiwui context li yangkhava Tangkhulbing hi health consciousness rāira. Khiwuivang khala hāngkha most of the, like, movie li actor actress bing hi six pack makashok maleithura. Six pack makashok maleithura, phone khuishok khangai chi lei. Eina ishi gym lila chungkhamei naongarābing hi health enthusiast sāi, but shichinda khalei nishabing hi athumla, they cannot keep at bay. Chimangwui problem hinava, ili hānglu hāngkhava health conscious hi kateokhava vāta. Ngathor thak pung 5li thuilu. Tangkhul walking kazat mi yangkha hardly mi phangā tharā. And tampakliva mina puihaoda machatpaithura haiva pung 3wui eina. Then health conscious hi Tangkhulli vāthaowa. Eina Tangkhulnaobingna health hi mathālāk eina maintain sāshapakha, kharing kharakli Tangkhulnaona zingkum sāngmeida ringshapra. Khiwuivang khala hāngkhava most of the food ishi tampaknaona sāida khalei hi adulterated and urea kathā shichinda lei. Tangkhul ramliva pura organic na. Then organic bing sāakha obviously phasā mathāhaira. Ngalānao akhana proof sāhaira. Solimlana Miss Manipur kakhui atamli only 3 days ina machi mamisaimana, thao mamisaimana. Ngayā kathum ina stage li kathāda nganingra tammilaga Imphalwui zingkum kathum, zingkum mati ngareo kashap ngalānaobing eina ngataklaga ana Miss Manipur khuishapna haiva. Then food habits of Ukhrul is very good, but excessive is very bad. Eina health consciousness hi ina parallel eina zatlei. Because arui aruiwui khanuithotbing hina kateokha ningsangmeihaira, ina ningkachāng panava henmeida, tangkachida. Ina gym sokha, Sir Robert na gym soi hāngkhava, ithumla sopai. Tangkachivali sokhareodava, tangkachiwui eina health enthusiast tarākha rāra haibase ina theikhui. Mai, nana mention sākahai point chi thāda ila mayāngai, mai health eina yangsākha aruiva, ata example la mi, ya kashak kazā thāda control kasā hi teokha vāda ishi hi thāda, for example, sā shaikha thāda kapen eina da shaira limit chi balance masākathei ya. Na sir, chieina hi sir na hāngkahai thāda ithum machukngarumsei nganāda leibingnala, we need to be more health conscious, ya. Chieina health conscious sāhaina khi tāhar maleilaga, you are gaining more. Phasā mathāya, nawui life expectancy khala sāngmeira. Chimang maningla you can earn with that. Maningla ya, chieina earn sāpaida lei. Chila chieina gym kathumang leida leiya, chungmeida leiakha health, the enthusiast chungmeira kachi chi. Chieina machuksei ishi morning walk kasā chi hardly, like, handful of the people mang ya, kha chi chungmeida chieina hi ithum katonga phāpaina khararnao, naoshinao yangkha katonga ithum hi aruiwui pandemic hila chila ithumna phasā mathā, immune system strong sāhaiakha easily recovered. Maningla ya, da chi chieina important sālāk kahai chi sir na mention sākahai chi ithum machuklaga ithum conscious sāmeilaga health pa hi importance misei chila hāngngaida lei. Khami mang maningla hiwui eina career kala hiwui eina ithum kathāda earn sāpaira kachila mention sāda lei. Hiwui hili nana, nawui ina success story teokha nganāngaida lei, nawui, nana train sākahaiwui eina chiwui, nawui student bing jihaora ya, chibingwui achievement kala arui zatvāki chili kathāmeida lei kachila theingaida lei. Okay, ishiwui association hi marāranglakha, ina first iwui gym hi lingkākahaina. Gym lingkakā hi Royal Gymnasium eina lingkakāna. Chi lingkakā eina haophoklaga iwui first katamnao kathum samphanga. Akhana Chadongnao. Iwui school li ojā sāsā Francis hoi. Francis, eina iwui katamnao khani ojāla sāsā iwui school li. Amingna Tamnathing Lungsang Chingthakwui eina, akhana John Basnet, aruirui Sacred Heart li maths ojā sāda lei. Ashi kathum hi mathālāk eina ngareosai, state level, national level lila medal tarākha khuikahaina. And within some years, athumwui, like, ups and down, life hi ups and down leihaoda, i einava contact pak maleithura, left out. Eina katamnao semkhui, semkhui, semkhuilaga kharā atamli arui 2018 li Manipur li Ukhrul district na highest number of participant in bodybuilding championship ishina khuiya. Eina ngalānao chili ina khani thanvāya, akhana Reingamchui hoya, Lungsangwui eina. Ana Miss Manipur 2018 li sixth place khui. Eina arui khangatei ngalānao akhava aming malaira i hi. Aruiva BA kupta leira ina katheili. Eina rāmaman, rāmamanlaga arui 2018 li Ukhrul, Morewui eina, Chandel district sāsai, aruiva Tengnoupal district sāhaira. Morewui eina Henry kaho, Haokip. A hi Kuki tribe na. Facebook eina theingaroklaga, sir, i nawuili pamki eina. Ina hokhuihailaga a pamhaira. Within 7 months, a hi national player onhaira. And zingkum akha makāranglakha, a eina ini khani hi Mister Asia vāya. Ina senior 60 category li vāya, ana juniors below 75 kilogram li vāya. Horchak competition chang chili a hi otpam khani samphanga. Indian Army samphanga, eina akhana Indian Railway. Ina ali hāngkahaina, na pamhaolu marāluilu haina. Anava i medal khuilaga changnaoki kahāngwui vang eina a hi arui arui tangdala iwuili pamdalei. And i hila 2004 li Indian Navy li otpam samphanga, 2005 li, 14 li Indian Navy samphanga, 2015 li Secunderabad wui JCO, Junior Commission Officer samphanga. Eina ngazek mamanda ina tolop kayākha mira khala kahāngna. Then their reply was 56,000, besides khangatei khangatei. And ina, nana khami 56,000 liva, hivak hina, iwui profession hina, I can earn more than that. Hānglaga ina, iwui zingkumnala masāpaithura, how far can I go with this game? Eina kahāngwui vang eina ina hanung kahaina. Then arui train sāmamanda ajakum 2021 lila ngalānao khani, akhana Junior Miss India athang hāngkahai chi, ana fifth place khuiya, akhana Federation Cup li fifth place khuiya. Eina naoshinao khani arui, akhana Morehwui eina Yumnam Manisana, na sports men's physique 167 centimeter plus 4 kilogram li India wui represent sāra ana. And Manipur wui einava amangna. Eina secondly, Ukhrul district wui eina Yuvraj Sonar. Hina below 75 kilogram bodybuilding li 21 years wui bodybuilding championship li ana kapangkhui kahaina. And ina ringphāmeithuinava, even though, like, I am, like, Meitei by blood. Ashee hi i pura Meiteinaona. Meiteinao sālala Tangkhulnao, Tangkhul ramli ina pamkahai atamli, so far, many Tangkhul peoples, even the CSO, even the well-wishers, even this highest official, they give to the best extent. Athumna tarākha ili ngachonna. Tarākha khangachonli, eina iwui own school proprietor, Madam Gladys, awui nao maningsālala, she gave better treatment than her own son. Awui nao Mary liva henmeida ili treat sāmi. Chiwui vang eina ningshilāka, eina ina hili pammamanda Tangkhulnaobingna ili hiyākha sāmikha, what is my contribution towards Tangkhul kharā atamli, Tangkhulnao at least iwui shong eina international athlete chi kayākha produce sākhavai hotnara. Eina iwui mindset hina, iwui ngasotnao chāmeithuibing chi hokhuilaga ishi hi Ukhrul Body Builders Association of Ukhrul District hi registered sākahaina. Hiwui registered hi Manipur State Registration Act li chānhaira. Ishi eina 2018 li kazanna. Eina ishiwui association set up va 2013 li set up kasāna. Then ishiwui association hi Indian Body Builders Federation wui azinglila registered sāhaira. World Bodybuilding and Fitness Federation lila chili kapamna. And so far, Ukhrulli association tarākha leiya. Games li tarākha leiya. Ningkasangbingla tarākha leiya. And proudly, ringphālāka, proud la sānai, 2013 eina haophoklaga arui tangda international athletes khawon hi, if I'm not wrong, yonsākha pheomilu, if I'm not wrong, bodybuilding is the only one who have produced international athletes since 2014 till now. Rigorously, hiwui experience na. Yuvraj Sonar eina arui Manisana hila hili rāda lei, yarui katongkhui mangālila kha demonstrate sākhavai. And ani khani hi 28 rārāda khalei 28 li leave sāra Imphal li. And Mister World sāki kajina India wui aming eina. Aruiva Ukhrul einala mazatluimara. Aruiva, hoi, country eina. Team India eina rāhaora. Okay. Eina ithumna ningkachāng vānava represent kasāmang chi maning. Chili vālaga akha thānglaga rākhavai chi sakchangda hotnada khaleina. Because Ukhrul hi sports wui level li kayākha tangda kasā haibase ina theingasakngai, because IAS leihaira, MCS officer leihaira, entrepreneurs leihaira, media kathāla tarākha leihaira. But bodybuilding hili yangkhava, so far medalist akhala maleithuda international arena li i khuira hainala shitsanga, eina Ukhrulwui mai hi at least election atamliva MLA bing hi vote khomkhui khavai varai. Arui ithumwui plan hinava, athumna medal khuikahai atamli, without any politics, without any election terms, the MLA have to visit our place to give their best wishes. Hi ishiwui main ningrinna. Oh, arui Yuvraj pa hina Ukhrul district represent hiwui einana, ya? Hiwui einana, ma'am. Okay. Okay, nana ithum aniwui demo la kashi kayang lumsei. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯌꯨꯝꯅꯥꯝ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯩꯇꯩ꯫ ꯑꯩ ꯃꯣꯔꯦꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯔꯣꯌꯦꯜ ꯖꯤꯝꯗ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯑꯦꯜ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠ ꯃꯩꯇꯩ꯫ ꯑꯩ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯤꯁꯇꯔ ꯋꯥꯔꯜ IBBFꯀꯤꯗ ꯑꯩ ꯁꯦꯂꯦꯛꯁꯟ ꯐꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯇꯤꯝꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯅ ꯃꯤꯁꯇꯔ ꯋꯥꯔꯜꯒꯤ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯄ꯭ꯔꯤꯄꯦꯔꯦꯁꯟ ꯇꯧꯔꯤ꯫ Iwui mingna Yuvraj Sonarna, i Ukhrulwui einana. Chieina India team li bodybuilding below 75 kg Mister World wui vang select sāhaina. I Sir Robert wui azingli train sāi. Ringphānāya, ningshinaira, Manisha na eina Yuvraj lila. Ithum thāda rida yangya, bodybuilder chi kathāda phasāda show kasā chithāmang ida phaningsāna kha, aja khararchan sākhala aniwui hi katheina. There's beyond that, thāda thik leifui kaji chang hiwui eina, kathāda as a career, profession sālaga zatda leilaga now, anina Mister World li vāzangkida leida leiya, da hi achievement samphangkahai tharan chiwui, aniwui samphangki chila kachungkha leida leina ya, chieina hinala yangda khalei yaruibingla iva inspire sāngasakngaiya, ithum unemployed kasāla thik leida leida, athang Sir Robert nala mention sāla ithum phasā, ithum hili pambing phasāla mathālāka, li ningsang leida khaleibingla try la sāngasakngaiya, reach out to Sir Robert and Sir Reisang lila reach out sāngasakngaiya, ringphāya. Arui Manisha na Tengnoupal District wui eina leiya, Tengnoupal District, Yuvraj na Ukhrul District. Anili all the best kala nani chi vāzangla khung chi, maksoi, medal akha vāthanglaga ungsakngaiya, kala ungranu kaji hi wishes mingaida leiya. Ningshilāk haira. Luida nanili ningshiya, hithāda grooming sāmida khaleiwui. Ina Tangkhulwui eina kayākha shikha leida lei bodybuilder? Okay, arui preparation sāda khalei hi 17 preparation sāda lei. Oh. Rārāda khalei October 22 li Bobby Classic akha sākhavai ngarānda lei, All Manipur Bodybuilders Association na. Chi hi COVID-19 hina maram sāhaoda, athumna postpone sāakhava first week November li. Chiwui vang eina Lungharnao leida lei, Chingjiroinao leida lei, Kamjongnao leida lei, proper Ukhrulnao eina Hungpungnao leida lei. So far iwuili athlete chi 17 china participate sāra. Oh. Chili ngalānao mazangranga. Mayarnao mang. Oh, mayarnao mang 17 leida lei. Ngalānao hi arui Solimla Jajo hi ili phone sārāsai. Sir, ila haophok haoki haina. Eina achangkha 18 athletes va leira. Oh, chi thāda quite a number i. Thāda hiwuili va chang matheithuda chi chang leisāra chi matheimana. Kha thāda we need to, athumli promote la kala expose la sāmisa. Laga hili sir khanina share sākahai thāda hilila chungmeida nala zanglaga hikathāwui einala career la semkhuingasakngaiya. Chieina hāngluingaiva ithum thāda phasā khamathā eina we can earn kaji chi hāngluingaiya. Chieina waste masālāmana chi nanina mathālāk eina thāda train sālei, Sir Robert nala Tangkhulnao akha maningsāla Tangkhulnao hili pamlaga nana hithāda mathālāk eina sāmida khalei chi ningshi, appreciate sāda leiya. Arui thāda hāng khararchanla chungkha leifuiya kha thāda mathang mathang sāsa. Nanili yaruili message mingasakngai lei, any message to the masses ya, naniwui hiwui background einala or anything, thāda yaruili message mingasakngai lei. Okay, iwui shong eina hānglu hāngkha message hi apam khanili mingai. Okay. Akhana government li mingai, aja hiwui chances khuilaga, akhana yarui katongkhali mingai. Government liva, I would like to request Pabung Birenbu, yaragadi, go to hill haibasida ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯕꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯏꯁꯥꯃꯛꯁꯦ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯁꯨ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ international level ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯇꯥꯏꯅꯗꯕꯤꯗ infrastructures ꯈꯔ ꯐꯖꯅ ꯄꯤꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦ, ꯑꯐꯕ coach ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯈꯔ ꯄꯤꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦ, ꯑꯗꯨꯒ deserving association, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ association ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯕ associationꯅ ꯊꯕꯛ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ national level ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, international level ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯁꯤꯒꯤ platformꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ MLAꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯃꯟ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯀꯧꯈꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯁꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯕꯤꯔꯦꯟꯒ tableꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ grievancesꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ body building ꯈꯛꯇꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ God gifted ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯦ, ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ at least governmentꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ sideꯇꯒꯤ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ side ꯑꯈꯅ ꯏꯁꯤꯕꯨ local MLA sāda khalei Honorable Sir Alfred N Tangkhul ramwui einava hāngkhava, Sir Leishihola leidalei, Sir Khusimla leidalei. Ashi kathumli, on behalf of the sports fraternity, Ukhrulwui eina i kateokha message mingai. Government na sanction sāda khalei local area development, if I'm not wrong, zingkum akhali crore 5 sanction sāi eina pao sāya. And chiwui eina at least deserving association li nathumna Tangkhulnao semkhavai mathālāk eina yangsangda khalei association li lupā lakh akhamang milala, association chi mathilākmara, mangā vākhavai henmeida hotnāga. Khangatei khangatei states, khangatei khangatei country na Manipur hi the powerhouse of sports in India eina aming chi phokmidalei. But we do not get any provision, any facility. Hichang hiva maleithuda ishiwui Tangkhul ramli pamda khalei footballer nu Manipur li mapamthura because of provision and sponsorship. Katongkha ayarli pamdalei. Athum katongkhali hokhui. Tangkhul ramli pamda khalei athlete katongkhali hokhuilaga, kaziplaga athumwui grievances hi nathumna cover up sāmi sākha, ishi athlete akha sāhaoda, ojā akha sāhaoda, ningshinara kahāng chi, ojābinglila thāda iwui song eina request sāngaiya. Eina, my suggestion and convey to all the, like, aspiring athletes, youths, ava avābing. Bodybuilding kaho mang maning, sports kaho hina number one phasā mathā ngasaka. Number two, nisāwui eina tāthuihaowa. Mashitsangkha nathum practical khani sāpaira. Phasā khamathā hi anā akha zanga, pheisā akha zanga, means phasā maintain kasāli. China phāmeikha hospital li pipilaga treatment kasāna phāmei. English wui proverb li akha lei, "If you think fitness is costly, try illness." Kazālaga kashi yanglu, chili anā kayākha zang, phasā khamathāli anā kayākha zang, chi khaniwui difference hi compare sākhareo da, I believe everybody can come forward. Like me, my message, a son, drug addict wui naomayara akhana drug addict sāhaira, drug addict sāra kahāng chi maleilākmana. If I can do, I believe you can also do. And our association would open our arm wide, and we welcomed anybody. Drug wui eina tāthuingaiya, rehab wui eina kharā mi sālala, we still wish you that you join with us. We will give our best and make Ukhrul one of the best in keeping drugs away. Ningshilāka, sir na message mikahai chi thāda machuksangngai. I hope our Honorable CM will also look into it, awuilila shāvāsangngai ya, and moreover our minister, and ithum sports hili importance mini kala hilila darkar sānaira da, sir mention sākahai chi, ningshinai, concern team, concern department bingnala yangsanglaga khamathā chi sākhavai da hāngngaida leiya. Ara ishi kashika question ina phangā set sāhaida lei, rapid fire question da ya, khare sāda ningchāngmeikap chi kashakazā. Fish. Fish. Seisā. Hoksā maning. Okay. Okay, nali, best thing about Ukhrul? The people are very much welcoming. Okay. And once they trust, they give their best. Ithum mibing hi ningtharlāka, ot sārumpailāka. Okay. Like, one thing that you want to change in Ukhrul? Education and health. Okay. Kaphaning hi ngatarangsangngai, principle lengsangngai. Okay. Chothaira da masinsangngai. Okay. Laga ishi movie production wui side movie hāngnaowa Tangkhul film mayang nani. Yangi. Yangi laga ningchāngmeikap chi Tangkhul film. Yangkahai chi. Ina yangkahai chi Ramcho Ramrin thai. Okay. Ramcho Ramrin. Chieina. Hiva tip khon jim thai. Okay. Leishilākli. Okay, Ramcho Ramrin jida arui akha ina ishila movie arui shokra da lei, khanaowa shongza da ya. So chiwui same writer va china kapina. Achu ishi shokki da lei da. Okay, okay. MK Waroi ya, ana. Chieina shokra lei, kashokli la yangmilu, kala ishiwui mangmanila ara Tangkhul film la thāda shokphok haira, katom mi ngasakngaiya, nani free time lila yangmilu, YouTube lila sāngai lei ishiwui movie la ya. Chila yangmilu da hāngngai leiya. Ina khanaowa sāda, Khina inspire sā naniwui kharing kharakli? Kakhek samkaphang, mina stigmatize sāmikahai, discriminate sākahai hina ili boost sāngasaka. Today I am like this because of the past that other peoples have given to me. Okay. Kateina sāshap kha ithum masāshapmara kaji iwui ningli rāsang. Okay. Ithum jen ithum Tangkhulnaobingla hotnasei kajiva hāngngai. Okay. Hotnakha ithum Tangkhulnaobingli kiphaklai mi masākharar mangvāmana. Chi hāngchiphungngai. Okay, chieina kakupai khatāda akha add up sāva question ni, shimpan kahai ngasāda naniwui apreivawui quality kachungkha khaleiwui ngachaili mathā ningchāngmeikap kaji quality na, nashi apreivawui kala napreiva akha ship hāngsangngai. Ishāpreivawui quality hi cleanliness. Okay. Ishāpreivawui patient leilāka. Oh, ai. Ina chothaila machotna. Mathālāk kahai quality na. Ringphānaira nanili khararchan sāngarumda ya, tamkhui pai inspiring la sālāka, kala nanina share sākahai chila da, it will not go in vain kaji hi i shitsanga. Khanaowa sāda ishi Maiphung Productions li nathum feedback la suggestion hāngngai leikha, chila hāngsangngai or other message hāngngai leikha, hāngsangngai. Okay, aja Maiphung Production na ithumli hithāda hokhami hi, I think I am the first non-Nagas to be invited in this platform. Reaching out the feeling, the hardship, the experience through bodybuilding aja reach out sākahaina. Eina hi Maiphung Production na sākahai hi, there is no loopholes in my opinion, since it is the beginning, beginning sāsālakha tarākhana, like, ningchānglāk eina yangda lei. And I believe that Maiphung Production will reach out some more ventures. Arui mavākapai apam. Like example, there may be many games associated. Aja i bodybuilding li hokhuihaira. Achonthang hokhuikahai hi footballers lila hokhuihaira. Khangatei boxing la shokpai. Many sports activity lila ma'am longnala reach out sāngasakngai kaji hāngngai. Ina rāhāngngai, nashiwui hi, ishāvā sena khalei yaokida, arui aruiva nashiwui chālāk eina zatdalei. Kha yaruiwui social akha ot, yaruiwui ot kasā kaji, ups and down leishona. Chieina hiwui arum hili, akhana yonla, akhana yonla, pheokhami chithami nang sāhaiakha, ishāvā sena maringmeira kaji chi hāngchiphungngai nashili. Ningshinaira, nanina suggestion mikahai kala nanina feedback mikahai chi, we'll look into it, thāda note sāhaidalei, ningshilāk haira chila luida hāngngaidalei nanili. Yaruibinglila, ina chiakha thāda tamkhuikahai thāda nathumda tamkhuida leira chi khararchan sāhaina, chieina at the end, ithum phasā mathālaga kapam hina mataimeikapai kaji hi nathumla theikhuidalei, kala hiwui sports wui alunglila hithāda, hiwui einala career sempai, bodybuilder, kala chimang maningla there are lots of other, leidalei yang game ngateiteida hilila ishi Tangkhulbingla caliber thik lei, ithumna mahotkhanā kala ithum ngachang kashi einala, chinala thik hindrance leidaleira da shitsanga chi ithum ngachangkāmeida hotnameilaga sākapai apong chi explore sāsa, makathei chi ngahānkhuilaga ithum katom mingaroklaga chithei mingaroksa kaji chi hāngngaidalei. Kala hi nangshoda aja, aja khanaowa episode na ishiwui, latluida yarui katongali ningshira kaji hāngngaidalei. Ithumna katonga thuikahai atamli tamkhuikahai chila aremma mangasāmara kala ishi Maiphung Productions vangva successful sālāk kahai show akha ngasāi da shānkhui khavang na kha yarui katongana ithumli katom khami mangaina hithāda kasāna kaji hi, ningshira hili, mi katongawui amingva mapanrarmara kha nathum katonga viewers katongali latluida ningshira kala matailāk eina ishiwui sponsor, the Kasar Hill Store, kala ishiwui Studio Decor, Think Florist, kala iwui makeup sāmida khalei Pamthing Shimrah athumlila ningshiya, sponsor athumna mathān thathupai eina ishili thāda sponsor sākhamiwui vang china ithumwui show hi success kasā hila athum contribution na. Kala chili lāngda, apong ngateiteidala thik ngachonhaira kala hili special mention sākhangai, khani ithum athumna financially la ithumli contribute sākahai leidalei ina chibing chiva, Lynette Shimrah and family, Pheomi Shan, Sathang, Yureiphi Ruivah, kala hili ina aming miss sākahai leikha chilila pheomilu da hāngngaidalei, kha hi ina hili amingbing hi athumnala financially ishi shārum hili katom mida contribute sāmikahaina, na latluida katongali ningshira, kala ithum ara thāda next season or maningla ishiwui khangatei project chila nathumna katom miluilu, ishiwui movie la shokralei, khanaowa Shongza, hila masāngna shokra, hila nathumna katom milu kaji chi hāngngaidalei. Till then, stay safe, stay fit.